Pemirsa, Desa Adat Perangbang, Kecamatan Negara Jembrana, menggelar karya ngenteg linggih di Pura Kahyangan Jagat Puncak Luhur Perangbang Agung. Rangkaian upacara telah berlangsung sejak bulan Januari dan puncak karya telah dilaksanakan pada 24 Maret lalu. Puncak karya ngenteg linggih mamungkah padudusan agung Catur Niri Menawa Ratna, Tawur Agung Mahayu Jagat Marisuda Gumi di Pura Kahyangan Jagat Pucak Luhur Perangbang Agung telah dilaksanakan bertepatan dengan purnama sasih kedasa tanggal 24 Maret 2024 lalu. Pada Selasa 26 Maret, acara dilanjutkan dengan guru saksi yang dihadiri PHDI Provinsi Bali, Bupati Jembrana, Bupati Jembrana kedelapan Ida Bagus Indu Gosa, DPRD Jembrana, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, dan undangan lainnya. Pengempon Pura Kahyangan Jagat Pucak Luhur Perangbang Agung Jero Mangku Nengah Data mengatakan, karya ngenteg linggih ini merupakan karya pertama yang digelar di Pura Kahyangan Jagat Pucak Luhur Perangbang Agung. Karya akan kasineb tanggal 29 Maret mendatang. Dalam kesempatan tersebut, para pengempon dan prawartaka karya mengucapkan terima kasih dan apresiasi terhadap pihak yang telah mendukung karya ngenteg linggih hingga karya dapat berjalan lancar. Titiang selaku prawartaka yadnya ngwéntenang karya ngenteg linggih mamungkah padudusan agung nyatur niri menawa ratna, tawur agung mahayu bumi marisuda jagat. Kawéntenan ring Pucak Luhur Brambang Agung, indik dudonan karya sané sampun prasida kamargiang, saking ngawit kawéntenan mapiuning rauh kawéntenan padudusan, pangentegan, taler puja wali, tawur agung, sané prasida kamargiang ring Ida Yajamana, taler Ida Resi sané sampun muput upakara lan upacara tawur agung, kawéntenan ring Parhyangan Luhur Brambang Agung, prasida mamargi antar labda karya, tur damuh makasami sareng sami pakandel lan pangempon prasida nuntunan damuh saking jagat Jembrana mamargi antar labda karya. Dumugi astu prasida polih wara nugrahan Ida Hyang Sesuhunan, mamanggih karahayuan karahajengan ring jagat lan ring jagat Jembrana pada umumnya. Mugi astu antuk sumbangsih Ratu Ida Dané sareng sami sajebag Bali, umat sedharma, mrasidayang ngamangguhang karahayuan lan karahajengan. Dalam acara tersebut, secara simbolis Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung mewakili Bupati Badung menyerahkan bantuan dana sebesar 500 juta rupiah kepada panitia karya sebagai bentuk dukungan pemerintah Kabupaten Badung terhadap karya ngenteg linggih Pura Kahyangan Jagat Pucak Luhur Brambang Agung, dengan harapan karya yang dilakukan oleh masyarakat khususnya di Desa Adat Brambang senantiasa diberikan kerahayuan serta karya berjalan baik dan lancar. Sukma Bali TV.